Iawn ge? Dyna ni, ysgol ta caffi. Cig and beans a ffeifar. Point Acre Snipes, so brecwast rhaid da. Bod Lina na mynd â nyrsi. Ffion! Sa'n neb yn deud dim byd wrth Ffion! Pwy oedd y ddynas a? O, nefi. Ma ti. Ti'n siŵr bod ti'n siarad beth i fita? O, Lena, pidwch, please. O, dwi'n mynd dall pobl ifanc dyddi yma, wir. Do'n i'n byth yn gadael i Gwyndaf y gwrcw fynd gam o'r tŷ yn y bora heb lon bol o facw nwy ar fan y saith. Dyna pam bod y cradur yn ei fedd. Oi, glywis i hynna lawr i mai. Nid Lina roedd gyr pen i chdi. Fe can byt ti'n Lewis? Ys coch. Diolch yn fawr ni. Croeso, joiwch chi. Oedd hi dda yna chi? Fel sa'ch ti fod i dŵad. Fedrwn ni medrwn. O lot yna. Do Mae ddim yn o dewel. Nici! Dwi deitha chi o blaen, dwi ddim yn ffansio Meirion Huws, iawn? So dwi'n isio clod enw fo eto, iawn? Mae Meirion Huws gyn ti bore yma, wel. Diolch. Da ni yn gwybod beth o gloch di, Lina. Da ni yn mynd. Be? O na, nid a'ch helch chi o ma, dwi'n siŵr iawn. Dwi wrth yn modd na'ch gweld chi dod yma. Hyd yn oed ti a dod dafod lawr i mai. Dwi yn dall beth sgyn dy fam yn byd cofio Ffion. Poeni amdana chdi yma hi, ti'n gweld hynny'n dwyt? O, wys ti fel mae'n bob man dyddi yma. Sa'n ni'n llan hollol saff, hyd yn oed ar o'n fforma. Ella pan fyddi di chydig bach yn hun. Ond rwan dwi eisiau rhwng papur ni a. Eisiau prynu gerbils. Gerbils? Llygod i'r ein de? O pai ti a dod ar taclar yng nghyfil i beth bynnag neud i li. Be? Llygod, Lina! O ble? Nac. Chwilyd chi. O, ma nhw, the good, the bad and the ugly. Nia, di Snipes efo'r hyll na hynna. Sut ydych chi bore yma, Lina? O, iawn, diolch, Del. Ari, sut wyt ti, met? Dwi'n beth sy'n bod ar y rhog yna. Diolch flin o'r amser. Du, wel chi'n bai ar y gradur. So chi'n cael byw rhan ti'n undertaker. Hwyl wan, Lina. Diolch, de. Tyra, Del. Ac yn neis di'r Malcolm Watson i fe. Ia, mae'n gon clen. Eia, Bryn. Eia. Rwy'n dwi'n nabod? Sa'n na'n credu. Rwy'n ladi fach yn byw mewn cartre, Siafangor.
O ie, mae'r overflow na'n dal i ddripian. Sa'n nhw'r plymar wedi bod to? Na? Mae'r taclen conan bod na ddim digon o waith iddyn nhw. Ffion, fi'n hwyr sti. Hei, sti licio mi gael gair bach weislwyn i chdi. O, Nia, neidi! Wo, dydw i'm yn gaddo'n byd, cofia. A dwi'n yn gwneud dim byd tu ôl i gefn dy fam. Gai fel beth idi, so, iawn? O, bryl. Diolch, Nia. Cofia atgoffa dy fam am y wers aerobics na heno ni di? Nai. Ffion? Ie, mae'n flin dy fi, ond mae fe di gadael y siop es oeso. Ie, wrth gwrs ni dy papur. Ie, dwi'n cael ei wedi fori. O, gnali, sorry. Dy Meirion Huws na di ala fi medd yn ddyn ifanc. Ble ti, men? Dwi'n cael mrecwast eto na ddo. O, mae eisiau ti godi'r amser ti di nag oes e? Lle bo mas trwy'n nos fel rhyw blwmyn fampau a bat. Sefa fe na, wy'n mynd ti bach. Ond dad, Sefa. sut ti'n ysgol i fi'n dyn rhywbeth? Dwi'n mynd fan, just show. Dal e benderfynu. Dwi'n sta iawn i'r siop mas di. Gwlab yr undertaker yn hongian o gwmpas fath ar ryw dderin corff. Helo. Ia. Iawn. Mi di derth efo. Express and practical photography. Gyrraedd ail o Bryn. Iawn. Sorry de. Can't get the staff. Un arall to fe. Reit. Wy'n mynd mas i wylo amdano fe. Ond dwi'n wedi cael brecwast. Sefa. Neith y gnawas fach ddim gwrando. Wel, eisiau neb mwy penderfynol na. Mae jyst a thorri bol eisiau rown bapur bechod. Bechod, sa ti di'n gweld i gynna'n trio dal i chwyninga ni? Ond lle gwydda blwmyn zoom barod. Byddwn ni'n licio meddwl am hogan mor ifanc allan mor gynnar yn y bora, rhaid mi ddeud. Wel ie, dyna'r peth. Mae islwyn ddigon call, sti Anna. Swn i'n cael bacon butty reit handi, please. Un o si wasi, dy dad i dadal di. Ie, dwi'n di chwilio am Meirion Huws. O, a un chdi. Diolch yna. Dy fam dal ni gwely? Dy bob beics dydw ni. Dim fath o foi beidio cael ei bacon butty gyn anna di 8, nag di?